Speakers of Finno-Ugric languages have lived in Europe for thousands of years. The Mari as a nation appeared towards the end of the first millennium of our era. A village named Uyal, New Village, lies on the shore of the river Kania in the Kumor district of the Republic of Tatarstan. Here, the Mari commemorate the harvest festival every year on August 2nd. On that day, the Mari bring some of their harvest to a hallowed table. Порокул жума, кӱдӱк чумолгенче жума, мландава, перхява, мардежава, масер курук кочана. Таче угинде кече кечен, угинде пайрам кечен, талада у киндым шочыктен кушмыланда, бичкен йӧратен кушмыланда, киндым шуктымыланда, киндым полшымыланда, таум калачен, тичмаш киндым бечен, тичмаш мелларым бечен, чыла висимбалсы тичмашым бечен, таум калачен. Ольыкжат дешемлан, шочшемлатлан, родо шочшатланат, пошкудыратлан, жалмарикалатлан, эсенлыктен, тынычлыктен, тазалыктен илаш полшен шогыза, чыла перкеден жыбыртыктен шогыза, порсын гай курымым шуэн илаш полшен шогыза, эсенлыкым, тазалыкым, ушакым, пиалым перкелыкым пуэн шогыза, поро кугу жумо. Аминь. On this day, the Mari honor and thank their gods for the collected harvest. It is thought that the gods guarantee the people's well-being, protect those that take care of the land, families, and especially mothers. The ceremony is carried out to maintain wealth, crop yield, cattle fertility, and the family's prosperity. The whole family participates in the ceremony. Moisey Yambulatov, a scholar in the village, talks about the feast. У кинде байрамым когомшу август шуэрдарат. Чыла ӱстембалан ямдылен шындышт. Ышкенжын ешыже, даже пошкудылакат, погынат да кумалаш тӱҥалыт. Ну, тунам ожнырак атеш пыштен шурным, могайым гынат уржам, да, конечно, первый уржам. И ту атешак свечам, сортам шынденыт. И вара кумалыт. И киндым шул первый минан марилман курикажым. Первый продуктат к перкян адеме. Адемла кул перкян да перкетме. И вот продуктат к перкян адеме. Ну и кумалат, кумалат сүр жумушук чыланат, перке абаланат, пороку жумуланат. Ну тушта жумунжашым, умур мардежым пумужлан, мардеж абамлан тауым калашат, мландава шурным вичкен куштымужлан, йӧратен куштымужлан, мландаваланат тауым калашат, ну и кӱдырчӧ волгенче жумуланат, чыла. Главный жумулакымат, кӱшыл жумулакымат, үлүл жумулакымат шарналтатын бер. Ну, угиндылан кинде пыштат, айын меллам шындат, меллам штат, пурам шолтат. Обязательно пуралде жумулан кумалмодым, перкабалан, чыла жумун ужашылан кумалмодым пура обязательно. Uyal is an ancient Mari settlement in the Kumor district of Tatarstan. Students study their mother tongue at the local secondary school, which is also home to a small local history museum. It introduces visitors to the region's history from time immemorial to the end of the 20th century. Margarita Mazafarova takes care of the exhibits donated to and collected by the museum. Тиде музей нерген икымше гана мутым историй предметым туныктышына мемнан Чумаров Григорий Иванович тӱҥалын. Тӱжем индешше кандасле колто ийыште. Тудын идейже лийын могай ынде, шонымашыже кугу. Теве марий калык, теве тысе кына вел калык маныт мемнам. Кына вел калыкын илышыжым, тудын илыш койышыжым, историйжым йомдараш огыл манын, музейым ыштена манын мутым луктын икымше гана. Тудо шкенжын тунемше-влакшым, йоча-влакым поген, ты йырге яллашке коштын, Калыклан умылтарен, тулак дечын йодын тошто кидпаша ӱзгарым, чиемым, калык чиемым, марийын гына огыл, сӱэсынымат погеныт тугак. Сӱэс калыкшын чиемже шагал лийын, марийжын шукырак. Марий калык иктыжат тореш лийыныт огыл, сӱэс калыкшат тореш лийын огыл, пӧртысӧ кучымо паша ӱзгар-влакым тышке мом пуэн кертыныт, пуэденыт. Эре поген коштын ял еша, тышке школышко погымӧҥгӧ, нуным эрыкташ кӱлеш лийын, ямдылаш, экспонатыштен лукташ кӱлеш лийын, тудо паша дене. Йоча-влак, школ йоча-влак, туныктышо-влак ты пашам ыштен шогеныт. The Mari have special dances in different regions. The local ensemble, Lavel, have taken part in all the Republic's major festivities, have performed almost everywhere in Mari El, and have visited different foreign countries. They also present modern creations. The dance called Eight is one of the most popular. Кумытын лектын куштат, вара кокыте куштымашышт уло, жуатен куштат, тудымат уже кетекламат тошто куштымашым, вара такыракым куштат, такырактым моден линий лектын куштат. Тыгай куштымашышт вот тыште уло. Тӱжем 1502 ий гычын калыкше погынаш тӱҥалын учитель-влак, школысо учитель-влак чыла тӱҥалыныт. Вара шоҥго вате-влак, просто шоҥго вате-влак веле мурен коштыныт. Вара мый тольымат, уже тыгай куштымаш, ик куштымаш веле, тыкырыктен кандашаным пырля ушен куштат ле. Мый вара танце-влакым шындаш тӱҥальым. Кызыт вот мемнан программыште старший группын латныл куштымаш, средний группын куд куштымаш, младший группын кок куштымаш. Татарстаныште илыше марий-влакым куштена, тыгак ервел марий-влакым, а морко велым, Йошкар-Ола велым южнам пуртена программышке. В основном танце-влакым вара уло жуатен куштымо уло, кокыте куштымо уло, уржум бел могыр-влакын лӱҥген куштымашым куштена, вара пӧрдын куштымашым куштена. Кужу муро тыште тудо пеш тошто муро, тудо ожнак лектын кайыме времасе муроштак, и пеш шуйдарен мурат, шуйдарен, и савыртышыже кум гана кагартен-кагартен шупшын савырат. А кӱчык мурыжым кок гана савыртен мурат, тоже ойгыран муро ожнысо. Тыгак уло вара моторрак, кӱчыкрак мурышт ынде мом пасу нерген мурат, рывыж огеш му кучен, огеш керт. Пасужалай арымане пасу, чоя рывыж, сырыденат огеш утыло. Эй, чоя рывыж, сырыденат огеш утыло. People come from Mari villages in the region to commemorate the harvest feast together. It is customary to cook pancakes on this day, following old family recipes. It is said that pancakes resemble the sun. Pancakes are also used to commemorate the departed. For this purpose, they are thrown into the fire. Кокымшо августым православный марий-влак, крещенный марий-влак тараш тӱҥалыт. А мемнан шке некрещенный марий-влак тӱрлӧ пагытыште, кунам кинде шуэш. Вот мемнан марий-влак маныт, шкенан карт-влак, Афонькин Милубай, Исмаев Юрий, влак жутана иле. Молан тул воктен обязательно кумалаш кӱлеш. Ой, чумыдек васкырак шуэш маныт. Неграмотный мужик-влак, кушеч тулак тоже. А пӧрт кумалшым эртарыме годым сорта ден кумална. А ожно сурт кумалшым теве мемнан, теве мемнан шеҥгелне пизле шога, мемнан тыште илыше-влак, хозяин-влак тут пизле воктен, пушеҥге воктен кумалыныт. Тушто жертвенный кӱ ыштат ыле, ынде рок йымалан кодын. Ну, мемнан Масер кочам обязательно каласена, ынде Масер кочам манам вет пеш уважаем. Ойлышым ынде мый чеслакат уважаем, обязательно. Mari national costumes include those worn by peasants when working in the field and clothing worn during festive occasions. The range of Mari clothing is very diverse. Only natural colors are used. Cloth and thread are dyed using forest and field plants. Embroidery and decorative techniques were inherited from the Mari's ancestral mothers. Nadezhda Ispaeva has been dyeing clothing for Mari women of Tatarstan for years. Кугу эргымлан, кого ӱдыремлан, тунам ынде кийыше начаррак ыле тудо. Пасмала лекташ тӱҥалыт, вара гына, вара шке ургаш тӱҥальым. Тувырлакым шке ургышым. Еҥ-влакланат ургедышым, авамланат вара шке урген пуым. Куваватланат марий тувырлакым туге ургеден пуэдышым. Машинам шке налын ынде вараже. Ожно тыгайым киен, варажым уке тудо. Мон кевытын. Первый тудо винер тувыр. Мый винер тувырым шуко чийышым. Авамын ыштен пуымо винерыш-влак дене. Пасмалак лийыныт огыл. Первый тудо гол винер тувырым чийышна ынде ме. Йолаш винер тувыр ыле, йолаш мемнан годым, изи годым. Шке ыштат ыле ынде мушетым. Мемнан изи пагытыште мушым шке ыштат ыле ынде. Ой, тудын ойленат от мошто тугай лакым ыштымыла. Винерым шкелак куштын да авамлак. Винерым куэн, киндылаш ӱдыраш кызыген шинчена да, акам туге шинчеш, мый шинчам ыле да. Адак кузен да шӱртем ман вурсаш тӱҥалеш ыле авам. Илышыже могай лийын, тугай лийын тудо. Юмылана леве йӱрым, ой, пумыжылана рыкымат рудулак. Кедерлена толмулана дай. The study of local law is one way to enrich one's spiritual world. Uyal was established in the second half of the 16th century. The village has belonged to the Kumor district since 1930. Samat Yakanayev, an expert on local law, tells us about the history of the region. Тӱжем кудшӱдӧ вич ийыште Малмыжым шереҥген налме деч вара марий-влак тыште шаланат. То есть Вятка ден болат, да? Вятка ден болен тыште киял кодыт. Ты кундемыште. Вара шукыш каят мошко, Мамадышский районышко кодыт, Елабужский районышто. И вара кӱшкӧ кӱзат, Кама ден Морский, Агрызский районышко. Вара Удмуртийыште уже. Тушто Удмуртийыште тоже шуко марий-влак улыт. А шукыш каят Моско, Башкирийышке. Вот ме как раз в основном тыште как раз боленна уже тӱжем кудшӱдӧ вич ийлакыште тыште киял кодынна. То есть основной толынна ме могочын Арабор могырчын и Куркумбал жал гычын. Тошто кана деч вара толын шинчат мемнан яллак. А мемнан ялын тыде кумшо верже тыде. А первый верже лиеш тыште Асанбаш уло вет. Асанбаш. И кана дӱҥ манна, кана дӱҥ пытыш тудо. Кана дӱҥ воктене, да, мемнан первый ял лиеш. Ну, тыште вет вӱдляк лийын как раз. Вӱд памаш, тыште кок памаш мемнан, тыште да. И тыбелне. Тем более, видимо, основной мом ышталтын. Вӱд тыште ылыж лиймылан, да, ылыж тышкырак толын шинчен. А тушто кокымшо верыштыже тугай вӱд уке, йогымо вӱд. The Mari people have their own culinary traditions. As food is a basic need, this affects natives and guests alike. The latter will often find their visits to be especially memorable thanks to the culinary experience. Lilia Samasova, a housewife, tells us how to cook Mari dumplings. Мемнан марий-влак тувыртуш гычын кум тӱрлӧ кочкышым ыштат. Тыде подкогыль ынде теве ышталтеш. Нӧнчыкым ыштен, муным пыштат нӧнчыкышкӧ. Варашлан тувыртушко песокымат пыштат, шинчалымат пыштат, ӱйым пышташ лиеш, соганым жаритлен пышташ лиеш. Но мый соганым ом пыште шкеже, кӧргышкӧ жаритлен. Вот тыге ыштен кӱктат. А варажым тувыртыштен кӱктат ынде перемеч манметым, кӱжгын ыштат нӧнчыкшым. А варажым ыштат команмелнам. Команмелнаже тыде тыглай тесто дене ышталтеш. Тудым первый кӱктен луктат, коҥгашке чыкен, кӱын лектеш и тушко тувыртышым шӱрет ынде. Ожно вет пеш ыштен, пайрам жеташ ыштен, а казыр пеш шагал ыштат ынде. Подкогыльжым ыштат. Подкогыльым ыштат, перемеч манметым ыштат ынде, ватрушкетым ыштат тоже. Тӹнӹ марий кочкышлакым ынде. Мелнажым ыштат ынде, коҥга мелна манна ынде. Хӓзӹр духовкешат ыштенан ту коҥга мелнам. Коҥга мелнажым тушкалтен кочкашлан марий мемнан шкенан шӧрым ырыктена, шӧрышкӧ ушкал ӱням пыштена, тушко тушкалтен кочкына ынде. Кӧ могай ӱй дене комбо ӱй уло гын, комбо ӱйыш тушкалтен кочкыт. Пареҥге дене шӧрым пеш чыла шоганым шуко пыштен, падыштен, тудым кӧргышкӧ, нӧнчык кӧргышкӧ век кӱктена. Духовкыш шынден, коҥгаш шынден, кӧ коҥгаш шында, кӧ духовкыш, пеш сай кочкыш лиеш тоже. Вот йошкар тувыртыш дене ыштена еще, тувыртышым йошкартена еще. Йошкартен, изюм лактене, тӹдӹ мо лиеш ынде, гыведьям ыштена. The Mari have a unique belief system based on the worship of nature. Thanks to the indigenous people honoring their religious rites, traditions and customs have survived. Over the centuries, the Mari have carefully preserved and passed on their traditional rituals and their love for nature that surrounds them to the new generations. Today, there is a rapidly growing interest in the Mari traditional religion. Moisey Yambulatov is the local priest of this religion. Ты верым ме шке вуйна дене чотлена сакральный верлан. Поро кугу юмылан кумалме отына уло. Кугу курык кугызалан, масер кочаланна кумалме отына уло. Вара болек черланме годым баштагалан кумалме отына уло. Кок керемет юмын отыжо уло. Кугу чийманна тушто поро кугу юмылан, ош кугу юмылан кумал. Лӱмжым кугу чийман ойлат хӓзӹр, а ожно кугу чийман, кугу еҥлан, кӱшыл еҥлан кугу чийым ямдылен, садлан кугу чийман. Ожно кетек марийлак, мемнан марийлак черетен коштын. Ик тыште кӱсӧ пайрем эртарен, тушто кетек марийлак ден сӱрем пайрем. Мемнан кӱсӧ пайрем маныт, тулак сӱрем пайрем маныт. If people need to liberate themselves from negative energy, if they need to fix or change the way they feel about themselves, they turn to the trees. If you lean on a tree, it will soothe your sores. Coins are left in holy groves as thanks to nature. The aspen has the power to lead cold and dark energy into the ground or into water as if it were dissolving it, and returns a clean and free feeling to the people. Leonid Isakov has been working as a teacher in a Maori school for more than 20 years and teaches different Maori instruments. Парням, значит, мотокташ уже бие полностью рожь петралташ Кучетше правильно, друзья, вот ты кучалтеш. Значит, парня, тебе мой тене бие полностью рожь петрнаш теш, так ведь? Если ты говоришь, кодешкан уже весь юг шокташ тюнгалеш. Садлан вот парнятым вот это. Тӱжемдерше шымлыгок ик тӱҥалын школышто пашам ыштем. Вот первый тӱҥалын тоже тӱҥалте школышто пашам ышташ. Варажым математикым преподавать ыштенам. Математикым преподавать ыштыме деч вара тиде вот Куркумбал ялыште школна петыралтын ыле, кандаш ий школ лийын огыл. Варажым угычын школнам почаш йодынна администрацийышке мом ыштен. И вот школнам почыныт, мыйым тышке как директор ыштен колтеныт. И тунамак мый тиде школыштат ыштенам. И уял школыштет музыкым преподавать ыштенам. Садланак вот музыка урокым пуымо годым эре вет йоча-шамычым палдараш кӱлеш музыкальный инструментше денат. Мемнан марий калыкын могай музыкальный инструмент? Тиде вет основной мемнан гармоньжо. Мы же изиникак гармонь шокташ тунемынам. Где-то виземше кудымшо классыште тунемме годым шем мунчалашке коштын тунемынаш гармонь шокташ. Вот тидыже шӱвыржым манаш лиеш. Мемнан марий кундемыште мыйже вот колонам огыл, что кӧ гынат да шоктен тиде шӱвырым. Но музыкым преподавать ыштыме годым йоча-шамычетым палдараш кӱлеш вет мемнан марий калыкын могай музыкальный инструмент-шлак улыт. Вот садланак пеш шоктымаш уке гынат, но тиде музыкальный инструментым ме шкаланна налаш тыршенна. Bagpipes are an ancient national instrument of the Mari. People have held bagpipes in high regard since time immemorial. The sound of bagpipes accompany national songs and dances. Traditionally, people process their own sheep's wool. While wool can be used to make yarn and thread, few people know that it can also be used to make felt. Felt is sturdy, warm and breathable. It can be used to make warm and beautiful clothes, accessories and footwear. Мый Нили Игнагиз тыштем тушто. Марий шуко огыл, шукыжо одылак тушто. Одо. Бара марий, бара сӱэсынде. Марий шагал. Казахстан мом ышта теве. Кондат межым Казахстан дечын. Межым мушкут, кондат. Бара межым мушкут, коштен, приготовить мошко каят, люлеш. Ватым ыштат. Бара ватым ыштен тарат, кая основым ыштат. Ту основым ыштат, основа дечын кая мемнан валяльный цехышке. Валяльныште валятлят. Мый валяльщица. Насадка школтат уже. Насадка чын уже готовый, может, кая отделкышке. Шукыжо шемым да чиялтат, шемым. Модель-лакым, молакым ыштат тулак. Заказ-лак шуко тейс молак, ынде вышивка дене шукылак каят мом ыштат. Ну, шукыжо спецодеждалан ыштена. Стройкалак школтат ту молакам резиновый подошва дене. Каблук дене ышташ тӱҥалыныт. И кислота дене мом ыштат тудым. Пар мошто шолтатын тудым. Казыр у модель-лакым луктыч. Специально заказали машиналак. Машина тӱрлата виге. People started using artificial hives and frames in the 18th and 19th centuries. Using frames saved bee swarms from destruction, securing a honey yield for years to come. One owner of a beehive is Valentin Ivanov, who is a doctor, a neurologist by profession. In his free time, he keeps bees. Вот, мӱкшен толашылтам ынде лучко ий. Ожно мӱкшен кочам толашылтын. Аван ачаже, авамат эре полшен шоген, кочам колен, мӱгӱшла колян пытеныт. Вот, индешымше классыште тунемме годым тугай желание или мӱкш дене толашылташ. И кройым нална, и комартам кучышна. И вот каждый ийын эре артен, мӱкш дене толашылт киена. Шкеже олаште пашам ыштем, кажне канымлакыште ялышке толын, авам дене, йолташ-влак дене. Мӱкшым ончена. Ончаш кӱлеш сначала, если биян, патыр семьяже, еше, то ик ешым лукташ пуаш кӱлеш. Мӱкшын аваже вашталталт шога, йолташ-влаклан тоже ешым пуэм. Пакчан ӱвӱжшӧ совсем весе, мӱй ӱвӱж, эрегыл шудулак ӱвӱж. Ялыште шуко айдемын кӧн суставетла коштат, йолетла коштат, эрегыл тол. Ӱмаште гына ик ӱдырамаш ушкалым лӱштен ом керт, кид кошта да кид кошта. Айда, манам, лида кай шындена иктым, иктым шындышна, вес кечылан кокытын. Всё, прям кумшо кечылан нимай коштымаш, нимат уке, уже пеш куд таум каласыш. Шуко айдеме толыт, кӧн шылыше кошта, кӧн мыста, айда, Валентин, полшо. Дарулак тен моден полшаш как бы сразу вышли, а вот мӱкшым шындет, уже сразу вес кечыланак уже пайдаже коешак. Шинчылыделат каналташ ой кӱлеш. Тежелаят мӱндырнӧ, межат мӱндыр, вашлиялын ойлашат ой кӱлеш. Every village has its own spring. Many of them are in good condition. All of them are under the care of locals, many true enthusiasts. One spring has its source right in the middle of the village of Uyal, where visitors can quench their thirst with its clean, cool water. Кӱчык памашлан ожно тыште кумалыныт, куэ иле, юмо пуа гын, курык кочана тазалыкым пуа гын, шындена вет. Терияк шижым шынден кодена пуйырен, куэм туша гын. Ме обычно кумалшым, мер кумалшым маннан вет. Тӱгӧ тушто кугу сий манна. Поро кугу юмылан, ош кугу юмылан пуҥдер. Тудо кисотышто в основном кумална. Калык погынат, особенно Пуркумбал, самый языческий, что чиста. Языческий верам кучышо-влак тушто. Айдеме черлана, шкенжын нӧсылыштӧ кереметлан пуат. Кӧ могай поянак, имньымат пуэныт, ӱшкыжымат пуэныт, тагамат пуэныт. А тыште курык кугызалан, мастер кожаланна йӱрым йодмо годым, как йӱр уке годым обязательно тушко миена полша. Тунам пеш кугу молений огыл ынде. Ик мынар еҥ или еш дене, или еще мынар еҥ погына. Тушко хәҙер обычно ик гана лудо ден кӱзышна, а вара тулеч вара мерла ден да, пура ден да, мӱерва ден кӱзена ынде. Йӱрым чарашлан, уборка деч йӱрым чарашлан йодаш мият. Лудо да комбо в основном лудо ден комбо. Йӱрым йодыт, ну, кӱчык памаш вет ялым саклен шогышо юзо вий. Ялым саклен шогашлан йодыт мерла ден да, пура ден, мӱерва ден, кинде ден кӱзена. Keeping horses is very demanding and requires great skill. The Mari need to evaluate the value of each horse for its use in their daily lives, to look and determine what talents a particular steed has and what it is capable of achieving. This task is far from easy and requires a lot of knowledge about horses. Те кум еш каяш ынде, кум ияшым ашын луктын те кум еш каяш. Жеребец-влак пытыш, соседний ялыш кошташ мӱндыркӧ. Тыште укваттер, пожалуй, жеребец-влак. Ашанбаш тоже пытарат мый имне-влакым. Тыгырым нальым, и общий мыйын, мыйын-влак тыгырла мыйын огыл, нальым. Как породистый ман нальым здесь. То ли шоҥго тора, то ли аваже, тыгыр мираш. Тыгыр малышка вуйжым шӱшкеш. А аваже победатын. Кӧлан кӱлеш, шудыла миет, кӧлан кӱлеш, мыста кӱлеш, тудлан каен ынде. Ялыште имне-влак куэ, миндырнак огыл, ончыко колхозышто куэ пытыш. Ну, фиксировали тура лӱмжӧ шкалан шке. Шудыштат пура южгунам, олыкыш йолыштем, олыкышто тӱвыс. Коршаҥгам верлакыш йолыштем. Йӱр ли туге пасмурно кече лиеш. И шокшо, вӱдым йӱкта огеш постоянно тудлан. Тудлан ведран кошташ левет. Каче марте шуан тула кандаш индеш марте. Эрден наҥгаемат. Эрден наҥгаем, пелыште, кудытышто. Эрдене кочкыт тула, вара кече шокшем да, пеш огыт коч, пеш шогат тыге индешлан пормак тӱҥалыт. Ну, шокшо ок лий гын, кач марте шогат ынде, ом кондо иктеште. Редко кокытышта йӱр. Тӱ латик тылзе гычышта. Тыште шкалан кодаш придётся, кодаш войжо. Тадан кодышым. Mari national patterns have been used to create genuine quality goods. Following objectives must be kept in mind. Traditional handicraft must be kept alive and its makers acknowledged. The craftsman, Robert Islamov, is trying to revive old Mari traditions. Токарный станокым ыштышым да, тӱҥальым ынде варажым изин-изин. Первый тудым токарный станокым погышым, шке погышым. Токарный станокым ыштымем варажым инструмент-лакым ышташ тӱҥальым. Мустаҥлат ышташ кӱлеш, вет лакым ышташ кӱлеш. Мотор кая ынде, адемлатлан мом ыштен, пуэн колтем, пӧлеклатлан, молатлан. Тыштыже шагалже гына кодеш ынде тудо. Шукыжо каен пыта. Кузницым ыштышым, мошто кузница-влак уке, мошто мӱндыр промышленный молак. Шке таптышым, шке мом ыштышым. От начала инструмент-влак покупной уке. Сверлильный станок да молак, рашпиль молак, наждачный бумага тулак гына налалтеш, а можо шке ыштем. Пызле гыч лакым мон лиеш, нӧрпем, нӧрпеже молалан кая ынде, саде ӱстембал йоллалан, молалан, тудыжо уже йошкарге, как уже ценный породым форман коеш тудо мом ыштыме годым лакирован. Самый куштылго пиште, нӧрпе, тулак пушкыдо улыт, а куэ нелырак. Тумо тоже неле, тумо дене пеш ыштымаш уке, тумыжо тыште уке мемнан. Пиште, куэ дене толашем, нӧрпе варажым, тӧтӧ кум породо дене толашем. Пӱнчӧ дене ыштем пӱкен-влакым. Лышташ йоген пыта, туддеч вара мом ыштем, коштам ынде. Кылмыктыме деч ончын. Ну, тыде лакым уже лакировлалтын, вощеный мо лакын тудо. Саде шиште дене мо ышталтын. Шӱдырым пеш шуко заказым пуат, шоҥго ӱдырамаш-влак. Пазарыште пеш уке вет, ыштышыже уке тудын. Вуйжо вичкыж теветыште, теве тыдыже. А мошто пазарыште кӱжгӱ ыштат тудым. Пӱтырашлан, те мо ышташлан. Вичкыж лийже манме ыштат ынде. A singing soul. There is good reason to call Roman Nazirov a master among peers. He cannot live a day without singing Mari songs or dancing Mari dances. When we talked to this talented young man, he had the following to say. Икымше мурыжо, тыде Жаудат Гильмановын семже почеш, а мутшо Раисия Сунгурова. Тудо возен. Икымше мутшо мурыжо мыналтеш суксем. Вашлийна Сергей Карпов ден. Вот ме кутырен шинчына, мутым лукна. Айда, манеш, Сергей Карпов мураш. Записать лина, манеш те. Озаҥ олаште возышна ме ты мурым. Вара Йошкар-Олашке наҥгайышна. Йошкар-Олашке кондышна Марий Эл радиошко. Тушто Наташа Пушкина Марий Эл радион концертышкыже кулеш талат ишо ик мурым возаш, мане. Мый кайышым Йошкар-Олашке и возышна куштымашым. Концертын и Башкирийышке миме уло, Марий Элыштак коштынам. Ну, мурым ыштет ынде, чтобы келшыже айдемылан. Ну, уло кумылан вашлийыт моло верлакыштак. Диск мартеке шушаш уло. Дискым лукташ шонымаш уло. Татарстан Кумы районын Марий эргыже улам. Татарстан Кумы районын Марий эргыже улам. Изи годсек мурен коштым, тендан дек мураш толнам. Изи годсек мурен коштым, тендан дек мураш толнам. The harvest feast is coming to an end. After its conclusion, the food that was gathered is distributed among the elderly in need, among large families, or among others whose tables the food might bless. The harvest feast has become a national holiday for many Maori. A beautiful August blessed the events of the harvest feast. Perhaps the attendants intoned a prayer in their souls for those that kept ancestral traditions and customs alive. While listening to the priest's prayers, we hope to return someday.